According to Maya Angelou, jealousy is like salt in the food. A little can enhance the savor, but too much can spoil the pleasure, and under certain circumstances, can be a life-threatening. What do you think about love and jealousy? Would you say that they are two sides of the same card? Well, some believe that there where there is love, jealousy is bound to creep in, and some say. That jealousy is what ruins love. In today's message, Brother Jun Makapobur took one of the most genuine love stories in the Bible. The book of Songs of Solomon portrays the story of the love of a loving God to a fallen man, the story of the love of Christ to his bride, the church. This message will lead us into a deeper understanding of what kind of love. Christ have for us, and how serious He is in dealing with loving things more than him. As He declared in Exodus chapter 20 verse 5, "For I, the Lord your God, am a jealous God. How jealousy and love in God's perspective became so strong as death and so cruel as the grave. And why choosing this jealous God is the best choice we have. please follow me with your eyes the song of solomon chapter 8 verses 67 the king james version set me as a seal upon thine heart as a seal upon thine arm for love is strong as death jealousy is cruel as the grave the coals thereof are coals of fire which had the most vehement flame many waters cannot quench love neither can the floods drown it If a man would give all the substance of his house for love, it would utterly be contempt. Please be seated. This book of Song of Solomon, Jutay lang ang naga gamit sini sa mga preachers as it takes of the sermon. Tungod kay isa ini kasi isayan sa love story. Sa Solomite woman, woman, isa ka matahom nga babae kag sa iyan nobyo. Pero sa sining at iyon, agon maintindihan tani ng nga libro. Allow me to use sa isa gitawag ya komentare nga inigin sulat ni John Wesley. Sino ni si John Wesley? Ini siya nag sa 18th century. The 18th century, the Lord raised John Wesley and Wesleyan to resurrect the doctrine of the works of Christ. Isa ni siya ka founder sa Methodist na din iyagin banhaw ang isa ka kamatuuran na diin napabayana for sa Christianity ang nahimo ni Christ Jesus. Kagda yung siling pa niyan, the doctrine of the work of Jesus declaring that people will see by the grace of Jesus. Kung ang isa kuno katao imo makita maluwas paagi sa grasya ni Kristo Isos, the works of Jesus. Everybody say amen. Kung maluwas ka sa grasya ni Kristo Isos, siling pa ni John Wesley, kinalan maghimo ka sa hilikoton ni Kristo Isos. Palakpakan na ito na ginawasan. Kagda yun, dido the works of Jesus because of their methodical lifestyle, they were nicknamed Methodist gitawag sila nga Methodist kag dayon ari libro commentary on the bible kung gusto kamo magtan-aw sina dito sa aton library pwede niyo na matanaw ano ang iya opinion sa sini nga libro kay indi nato ni maintindihan mo uh, kung imo makita kon may Romeo and Juliet ini sobra pa ni sa Romeo and Juliet na kasaysayan sa love story. Sila'y paniya, the most excellent of all songs. And so this might be called, whether you consider the author of it, who was the great prince and the wisest of all mortal men. Tumod siya kay King Solomon. Nga, sila'y paniya, reputed to the to be the wisest man in his generation, kagdani imo makita ya, nagsiling siya. Or the subject of it, which is not Solomon. Si Solomon nagsulat, pero ang subject nga gitumod, hindi kay si Solomon. Nga, siling pa niya, but greater than Solomon, even Christ when Christ was in the middle of the Pharisees, the Sadducees, the priests, the high priest of the Judaism, Judaistic religion, anong hambal niya? He declared boldly, nga ari dere, nagtindog, subra pa kay Salomon. Tungod kay, wala pa si Salomon na tao na tao na si Jesus. Palakpakan na ito na <laughs> Muna, gini, mahangpan sa iban, na ginkilala si Jesus nga tao lamang, pero hindi siya tao. Nga, kung tao pa si Jesus, natigulang na siya dito sa langit. Kung tao lang siya, kung sakya na ito ng doktrina nga tao lang siya, natigulang na siya. Kaya ang tao matigulang, gini, kaangay sa aton. Pero si Jesus, wala na katigulang tungo kay si Jesus may pre-existence nga gitawag niya pagkatao kun siya nangin tao siya pero hindi isa tao plakpaka na to na Ginoo amo na nga siling pa niya greater than Solomon even Christ and his marriage with the church kag dayon nagsiling sa it is the excellent also because the matter of which is mostly containing it is the noblest of all inigali na griper sa Christ kay Christ kag sa iglesia nga amo ang iyang muna nga dayon the mysteries contain either in the old testament the mysteries contain either in the old testament or the new testament it is also most pious and emotional breathing breathing for the happiest flame of love between Christ and His people. Most sweet and comfortable and useful to all who read it with serious Christian eyes. Inigali nga libro, naghatag sa aton sing gitawag insight kag paghibalo nga amuni ang comparison ni Christ kag sa iyang katawan. Kun anong paghigugma ni Christ sa iyang katawan, amo pud ang paghigugma nga giyagi asahan nga ibalos naton saya palakpakan na ton na Kung lang taon na ang another nga utor nga nagsiling. Anong siling sa sine nga utor? Anong hambal ni Matthew Hendry? Siguro, ara sa inyo, may mga soup copy ka mo. Kung malang taon nyo, ang gitawag yung uh, an commentary ni Matthew Hendry, makita nyo ni ang iahambal. Silang pa niya, the song of Solomon might be easily taken in a spiritual sense. Ang, libro, ang awit ni Solomon, imo e makita kinalan, imo e gid itransfer e sa espirituhanon nga pagsangop by the Jewish church or whose it was first composed and was so taken as a pair by the calde para press. Sa dira nga din, di mo makita gin ang mga anak sa Israel dito sa Babylonia. imo e mo makita gin nga kopya. Kagipara para pres ni. Ang the most ancient Jewish expositor, God betrothed the people of Israel to himself. Ang word nga gigamit dire ni Matthew Henry is the word betrothed. Gusto makig impon, gusto makigminyo, gusto makigisa isa ang Diyos sa iya mga katawan. Lapakan na ito na ginusin. Amo na ang gitawag niya, kung imulang taon sa gitawag niya, kon imulang taon mga kauturan, si Berkhoff, kung imulang taon sa Reform Systematic Theology, makita nimo ang quotation niya kay Dr. Hughes. Nga amun ni hambal Siling panya niya, the technical designation of disunion in theological language is mystical. Maghambal ganit ka mystical, ancient religious mystery, having a hidden secret meaning. E mo makita iya, the technical designation of disunion in theological term is mystical. It super-transcends all the analogies of earthly relationship in the intimacy of its connection, in the, trans in the transforming power of its in influence, and the excellence of its consequences. Waay na, hindi nakahanap ang Diyos sa so, pagpaintindi sa kalapit ang iyak handom ng din malapit sa nato Wa siya mga katawan. Pagpakan na to, Waay siya. Imo makita siling pani it transcends all the analogy of earthly relationship in the intimacy of its connection. Ti iya gikuha ang gitawag ya, gihimo nga simbolo, <coughs> gihimo nga analogy ang gitawag ya panagtiayon <coughs> paghikugmaay. Gihimo nga analogy ang gitawag ya kahoy kag ang iya sanga. <coughs> Pero mas labaw pa sini ang handong sa Dios sa aton. Everybody say amen. Kagdayon imo makita, he entered into covenant with them. <clears throat> Nagsulod ang Dios sa agreement sa aton and required of them that they should love him with all their hearts and soul. Palapakan na to Ang handom sa Ginoo utod kagabi. When you form an attachment to the personality of the Son of God, kung dawato ni mo si Jesus, ang handom niya, hindi ka mangin malayo sa iya. O sa kakalipay nga malayo ka saya. O kakalipa, ay sa kakalipay nga madistansya ka saya. Subo nga ang itawag magtiayon. O di ka distansya na isa isa, isa kisa. Kaangay sini ang handong ni Jesus sa batang isa sa aton. Palapakan nga. Just imagine. <coughs> ang simbolo nga imo kaunon na, ron Simbolo ni siya dugo kag sa iya lawas. Ito says, it is a vivid reminder. Ngadit bisan pa ang iya kaugalingon nga unod ka kaugalingon nya gadugo gihatag nya sa imo tungod sa pagigugma sa aton plakpakan to na Ginoo. What a wonderful, what a mysterious love. Amo kani ang gigamit dir mystical union. Sikrito kag tinago. Siling pala spiritually true, iril. Kagdayon Bian the comprehension of the human mind. Wow. Makanto kita sa makanto kita sa intra, sa division. When we choose to love God, we are making a very important decision. Kung ikaw makalambot sa paghigugma sa Diyos, nakalambot ka sa pinakaimportante nga disisyon sa imo kabuhay. Pagpakan na ito na ginawasan. Yes. Amunang asiling pa ni Moses, choose life. Pili agad ang kabuhay. Kung magpili ka sa kabuhay, imo makita kung imo lang taon as if premise sa aton gitawag gintunan, sa gitaw, gitawag kambal, sa gitawag juturumeh, gidasunan ni Moises nga ang pagpili nga tuod sa Dios kinalan maghigugma ka sa Dios. Lapakan na to Ginoo. Kung magsiling ka nga nagpili ka sa Dios, kag wala gapitik ang paghigugma mo nga tuod sa Dios. Piki na nga desisyon. Ito says, kung imo lang taon, when we choose to love God, we are making a very important decision sa atong kabuhay. Wow. Kung ako magpili kay Jesus, kung kamu mo magpili, nakadesisyon ka sa pinaka-importante disisyon desisyon sa imo pagkabuhay. Yes. Makanto kita sa ikaduha nga. Na? God asked us to give our whole lives to Him whole lives to Him. Why sa nagsilinga, ihatag na ton sa iya ang 50%? Ihatag ni mo sa iya ang 75%? Kung maibilin ka ng 25%? <laughs> Hindi. Imo makita iya, siyado ka klaro nga gadiman siya, nga naghandong siya nga siya ang muuyat sa imo kabugusan. Palakpagan na ito ni Ginoos. Kagdayon, bisan pa ang pinakapalangga mo sa imo kabuhi. Nangin barato ni kagbarot ni ikumparar ni mo sa gugma ni mo kay Kristus. Atun basahon ko no ang hambal ni Kristus. Na, basahon ta. Abi mo lang utod kag abyan. I would like to repeat the ang hambal ni ni Kim the third, the third world war is very possible. Yes. Mahibalo kita sini. Ang gintipigan ng mga nuclear bomb sa China, sa Amerika, sa Inglaterra, most especially sa Rusya. Sabi lang, North Korea, bastante na itunaw sa kalibutan. Amo na nga ining mga gitawag yung mga dagko nga nasun may mutual agreement. Ano lang mutual agreement? Nga bisan magira, hindi gid magamit sa nuclear. Pero hindi ni muna ma, hindi ni muna malikawan. Nga ang hambal sa revelation, pwerte ka imposible na sa panahon sa pagsulat kag 1,000 years after sa pagsulat, waay sing tao nga magpati sina, nga sinulat sa pulong sa Diyos. Nga, tatlo kaparte sa mga tao sa kalibutan ang mapatay. Hindi na mapatay sa buno, hindi na mapatay sa tiro, hindi na mapatay sa nuclear ang ipaintindi sina. Nagpaintindi, we are in the blink of ruin. Amuna ang, ang aton pag-asa amugid ang paghigugma kay Christ Jesus labaw sa tanan ng mga butang. Pagpaka na ito ni <laughs> Siling pa niya, ang higugma sang iamay o kung siya iloy labaw sa akon, hindi isa tako sa akon. Grabe nga di Imo amaya, imo na na iloy. Parti na na si imo kabuhi. Pero siling pa niya, kung higugmaon mo ang imo amay kagang imo iloy, labaw sa paghigugma mo sa akon, hindi ka ang ayan sa akon. Amen? Nataw ba? Just read it. Kag, ang nahigugma sa iya mga anak labaw sa akon, hindi tako sa akon. Just think it again and again. Kagdayon siling pa niya, basahon ta, versikulo 7. Ang bisan sino nga hindi magsunod sa akon, tungod kay nahadlok siya nga mapatay, para sa akon, hindi isa tako sa akon. Lagpakan na itong Pila karon ibin ang mga simbahan, pila karon na hindi na magkanto sa simbahan. Kitay kami sa ato nabigo nga pastor when is latipon? Nahadlok na mapatay. Di ba lang? Nga nga, hindi ka magwa sa imo balay. Agon magsimba. Tungod kay. Masugot ka kasi ni ka kang mapatay. Pero ang hambal sa Ginoo dre, klaro kayo. Ang bisan sino nga hindi magsunod sa akon to kin hadlok siya nga mapatay para sa akon hindi tako sa akon. Tandaan ta gini. Way galhog lahog ang Ginoo We must mean business with God. Makatukita dungag. Kita ni mo, sa James Version, nga ang gitumod nga gugma, is strong as death. Subong ka makusog sa kamatayon. Kung ang tao mapatay, di na na siya mapungan. Nagpaintindi nga, paghambal diri sa song of Solomon, the love that is strong as death is the kind of love. It's the kind of love that never move from its object amuni nga paghigugma nga way gaminyar sa pag sa object. Ato na sa nagligada, just, just be enlightened. Kinalan rin Ano ang tatlo ka component? The lover. Kung ikaw ang maghigugma, you are considered as the subject. Everybody say, man. Ikaw ang subject imo makita ang imo gugma maghambal ganay ka gugma strong liking repeat after me strong liking kung naghigugma ka naluya ka sa imo ginhigugma Palagpakan na to na Ginoo yes. yes The object. Maghambal ka ng object amunang ang imog higugma. Nagpaintindi kung ikaw ang laber, gi ka sa object na amo ang imog higugma. Right? Everybody say amen. Entonces, ang paghambal sa Song of Solomon, the love that is strong as death, is the kind of love that never move away from its object. Ano ang matabo ya, hindi ka magbulag sa object. Nga kung ini nga object, amo si Jesus, kita nga katawan sa Dios ang gitawag ya subject, considered as the lover, kagdayo na nga itong paghigugma sa iya, amo ang pagkaluya git sa iya, kag ang object, amo si Christ as our primary object of consideration, ano man ang matabo. indi kita magbiak ke Jesus pelakpakan nato nak kita wala Walak gede pinde sa opinion sa tao. wala ni gede pinde sa religion. wala ni gede pinde sa edukasyon. wala ni gede pinde sa skills. wala ni gede pinde sa kwarta. Gede pinde ni sa imo kita wag paguyat sa objek, paghako sa objek. Walak tau bala na? Anong hambal niya? Balik sa balik sa kita wag ilunggong translation. I would like to emphasize this point. Tungo kay Ako lang ang higugma sang imo tagipuso. Ha? Huh? Ako lang. Nagpaintindi ang ginoon na nawagan na din imo makita when you form an attachment to the personality of the Son of God, imo makita si Christ labaw sa imo kwarta, labaw sa imo ginikanan, labaw sa imo kauturan, labaw sa imo makanakan, tungo kay siya ang primary object of consideration. Palakpakan na ito ng ginawa siya. Ako lang ang imo, ako lang ang higugmaon sa imo tagipuson. Kag ako lang ang hakson. Wow. Sabi mo lang, sang imo bukton nga. Kay ang gugma pariw kagamhanan sa kamatayon. Ayaw na. Di mo lang Bimolang, amunin na dula sa Christianity. When I ponder sa sini nga message, amunin na dula sa Christianity. Na may mga kristohanon nga agin hakos. Hindi na si Jesus. Why ni nagpaintindi nga din si Jesus hindi ni siya killjoy. Hindi ni cruel taskmaster. Gusto siya nga unahon mo siya. Palakpakan na ito na siya. Gusto nga siya ang mangin una sa imo kabuhi, mangin pinalangga sa imo kabuhi, tungod kay kung siya ang palanggaon mo, imo makita, ma-arrange mo ang imo relasyon sa imo isig katawo, ma-arrange mo ang relasyon mo sa imo kaugalingon, galingon, kag arrange mo ang relasyon sa tanan nga mga butang nga ginuyatan mo nga ginhatag nga. Palakpakan na to na ginoos. Because Jesus is the wisdom and the power of God. Kung maghambal ka ni ka wisdom, I would like to repeat it. He has an ability, He has a skill to create an arrange. Ito says, kung imo kitang higugmaon siya, ang mga butang na gihatag sa imo, hindi ni mangin destructive sa imo kaugalingon kag sa iban ng mga tao. Kag makapahimaya ni sa Diyos. Amen. Everybody say Kung natagan ka sing kwarta, makaangkon ka sing kwarta, kag si Jesus ang imo ginhigugma, imo makita, mangin blessing kasi ikaw kausa. Mangin blessing ka sa ibang nga tao. Kag din, imo makita may fulfillment ka sa pag-usar sina. to kay usaron mo na hindi isa kasamaan, kundi usaron mo na for the welfare of humanity. Palakpakan na ito na ginawas. Kagdayon, kung imo lang taong dari. Mabalik kita sa division. Diyotay. Hmm. Amun ni gihandom sa ato? Mamangkot lang ko before we move further to the division. Sino gini nakabatyag na? Hindi ka mag hindi ka magtinikal. Hindi ta magbinote gibal anta sige. Na sa gugma sa Gino. Pakana to Hallelujah. Salamat sini nga mga kamot. To kay sa sini nga kalibutan man kauturan, hindi na si Jesus ang gigugma. Lovers of money lovers of position, of popularity ang aras sa tingin sa tao. Amuna nga nasubong sini ang kalibutan. Nasubong sini aton paggobyerno. Gibutangan naton si mga tao ang gobyerno nga way naghigugma sa Dios kag way naghigugma sa iya ising ka ang yagigugma iya Kay balo bala kamo St. Augustine one of the greatest church fathers in the history of the church. Siling pa niya, waay na, na-disorder na. Ang gitawag ang word nga paghigugman. Imbis maguna ang paghigugman ni mo sa Diyos, nga mo ang great commission, ang great commandment, ikadaw paghigugman ni mo sa si imisig kataw, kag ikatatlo paghigugman ni mo sa si imakugaling. Nabaliskan na ginuna sa tao pagigugma ang iyang kugalingan. Amo na nga kung mag-intra sa politika, ang patambukon niya kau galingon, hindi ang iba ng mga tao. Ang iyang patambukon, hindi ang Diyos. Ang iya bursa. Ito says, kung ma-inverted na gani, ma-disorder na gani ang programa sa Diyos sa tao, there will be chaos. May kasamok na. Amo imo makita gusto si Jesus na din mubalik kita sa basic nga principle sa Christianity nga higugmaon ta una ang Dios palakpakan nato na Ginoo sini. Eh? Ikaduha nga tuig si katao kag dayon ang ikatatlo ang aton kaugalingon. Tilawe alagad nga ang imo kaugalingon lang imo higugma indi ka kapadayon. Nga hindi ka kapadayon. Nga damo ka makita nga kontradiksyon sa imo luyag sa pagalagad. Everybody say man. Damo ka makita nga balabag sa imo pag-alagad. Pero kung ang imo pag-alagad na sa paghigugma ni mo sa Diyos, waay ka pakialam anuman ang opinion sa palibot, anuman ang ilihambal, anuman ang imo makita, tungo kay ang primary motive of, ang motivational mo, primary motive o motivation, imo makita hindi ang mga tao sa palibot ato sa Diyos. Kinala mahibalo ta sining kamatuan. Pagkato kita si ikapat. Nga a, nga, ang King James Version may gihambal. Let us turn to the second word. Kay, ang, ang word rin mo kamatayon eh. Mabalik kita diyo tayo sa sa atong teksto. Ano ang teksto? Jealousy is cruel as the grim. Ang pagkaimunan ko no, subong ni kapinta sa lulubngan. Amo na dito sa translation, kung lang taon ninyo, ang mainit nga balat yagun. Sa sibuhano nga translation, ang pangabubo ang pangabubo sa sibuhano, amo nang pangimon sa si Ilonggo. Kung lang taon ni mo dito sa aton gitawag nga ika Division, makita nimo mo dere. Ang word nga jealousy is cruel as the grain. Ano ang buti pa hangop sini? The idea is just this, that the love of Christ in the form of jealousy. Hindi bala kung maghigugma ka sa, maghigugma ka sa imo asawa, pabayaan ni mo nga, hakso sa iban. Everybody say amen. Ano imo ba kung ang imo asawa gihusay-husay sa iban nga tao? Ito sis, kung imo lang taon ang Biblia, wala nagsalap nga gigamit ang word nga jealousy is is as hard as extremely uncompromised, relentless as the green. ang word nga uncompromised. kun ang isa ka tawo imo makita iya nga nangimo na siya indi na siya indi na siya gitawag iya indi na nimo siya makompromise uncompromise na na siya is eternally uncompromised kag dayon ang word rin nga gigamit is relentless nagpaintindi na nga imo makita iya, yeah. ang word nga relentless why gak tahaw why nagakatahaw indi nimo mapaundang ang paghambal gali nga gitawag ang mainit nga balat yagon kaangay sa lulungan nagpaintindi gali na nga indi na nimo mapugngan kun mabatyagan mo ang matuod nga paghigugma. palakpakan naton gyud <laughs> kay si Kristo isu sa dira nga nabatyagan niya ang matuod nga paghigugma sa amay imo e makita ya why na siya pangalang-alang na sa sapasungan nagpalansang sa cross amuni ang bagay na ito mahibala. Anong hambal ni Apostle Paul? 2 Corinthians chapter 11, verse 1 up to 2. <laughs> nga mystical tungod kay, maghambal ka ka nga gitawag ya, si Apostle Paul na kahibalo sa sekrito sinin mo. Kabay nga pahanugutan ninyo, ninyo ang akon dutay nga kabuangan. Ano nagkambal sa sni. Tungkol kay, ibo makita ya, do kabuangan eh. Kagda yung nagsiling siya, kung mahimo tugutin ninyo ako. Anong versikulo dos? Masahawang ta. Gin, ginapangimunan ko kamo. mo. Subong sang pagpangimun sang Diyos. Sabi mo lang, may isa kangalan ang Diyos. He is a jealous God. Amo nang hindi siya gusto nga ang tao magluhod sa tinigban ng larawan. Hindi siya gusto nga magsimba ang tao sa kahoy, sa bato, bisad ano na katahong. Nga, yeah. ara siya. Yeah. At agad, ka mo, example bala? I would like to see it with honesty na hambal ko na eh. nakun misi si bukay pelangga koni eh. nak nga bisa nakalisud-lisud ko nang utang ko silpon para saya klapakkan ato naginos pirukun ang akon asawa mo ni eh, kadamu sakudaknya. niya dera kadamu sakudaknya kun Makita niya kung ang kudak niya akong halukan Hindi siya. Ano ang mahambal niya? Sinunoy na buang na. Nga, ang halukan ang kudak, arima ko. Kaangay sinangay dulot rin. Si Kristo Yesus ang ginoo mo'y hakso sa itong balat, yagon balatyagon, pangunahuna, kakabubuton, pero ang tao ya, nanginyabag nga din ang litrato ngaway siguro, amo ang ginaluhod-luhuran. Everybody say amen. Everybody say amen. Ang litrato nga way siguro. Naka siguro wala ka mo manitsura ni Ginisos. Sa ito nga panahon, way pa kudak. Yes. Kakumpliktado na ang itsura. Nga siling pa Paul, it is isa ka makahuluya as isa ka lalaki nga magpalaba sing buhok. Pero tanawang na, to, laba si na damo, karung kasuno, kayi, sa litrato, laba siya buhok. Ang mga damo sa Jesus, gapungus-pungus po. Kita ko tao nga kalbo, yuta na lang ang nabilin, gipungus pa. Yes. Anong hambal ni Apostle Paul? Ginapangimunan ko ka mo subong sa pagpangimun sa Diyos. Nagpaintindi ang Diyos galiga ang sa aton kung may higugmaong labaw kay saya. Palakpakan na, na <laughs> hindi, hindi, hindi. <laughs> hindi, ito na ginosin. Hindi ni, eh, wait, tasinigan ito, gatumuto mo, pulong na ni sa Diyos mo. Kay kasubong ka mo sa isa kabirhin ng nubya, nga ginsaad ko nga ipakasal sa isa lang kalalaki, nga amo si Kristus. Palakpakan nato ito na, na ginosin. <laughs> I-connect ang Song of Solomon. Ang Solomonite woman kagang ang iya Ano imo ma kon abi kon magpakasal ka sa isa ka sa isa ka babae nga din imo makita iya. Ang ara sa sinapupunan hindi ka ang tagiya. Kasi kung mag-forward ka mo sa simbahan, ang kanta, Here Comes the, the Bride, Three Months Inside. Kag may gamay nga paaman, hindi the akon. Ito ba hambal na kon? May isa ko no ka-Chinese nga nagkato sa China. Tungo kay may importante nga transaksyon. Isa siya katuig dito. ang iya bata paghalin niya ang iya ang gabusong siyam na kabulan tiinto si sisa sa katuig dito imo makita nagbata na gid pagbalik busong man Japan gihikap niya ang tiyan si asawa sila siya tunto bata ni ay hula tatay <laughs> <laughs> amo ang word nga jilus Lutong. Kay kasubong ka sa si isa birhen nga nubya nga ginsaad kong ipakasal sa si isa lang kalalaki nga mo si Kristo Jesus. Plakpakan na na ginawa. Amunian, sa versikulo hindi ini mapatay bisan sang madamo nga tubig. Ika-2, bisan bahaan pa, hindi ini mapatay. Abi mo lang kung imul ang metaphor, ang allegorical nga word na rin nga gingamit, maghambal ka ni kabaha, problema na mo. Nagpaintindi, kung naghigugma ka sa Diyos na bisan daw baha ang problema nga diin naga gusto mag-anod sa imo, padayon ka nga mag-uya tungod kay ang gugma nga imo nabatigan greater than any pressure sa sini nga kalibutan palakpakan naton agin <laughs> munang nga ikaw nga yang people siguro agi ng imo higugma indi ka gid magpataka-taka Nah, indi ka gid magpataka-taka kay damo na nabiktima siguro agad nga may Jesus sa kabuhi. Hindi e ka magsilinga. Ha? Ah, imo e makita Why man Ginuo siya? Ginoo pero explikaran ko ni siya sa ginuo kung magminyo na kami. Siguro agad. Kay base, kung ikaw ang manginway Diyos, damo na natabo, Ngadiin, tutom nga Kristohanon, na minyo sa way Diyos, kag nag-upod sila nga way Diyos, Kagdayon, hindi kalipay ang na kamtan nila, kundi kios kag-distraction. Natabla. Hindi ini mabakal. Bisan ibayad pa sang tao ang tanan niya ng Sa Cebuano ba bala nga translation, ikon rin. Anong hambal? Bisan pa, siling pa diri, eh bisan pa sa pagbulog sang baha kun may tao nga mupalit og gugma na kun may tao nga mubakal kuno sa gugma pinaagi sa iya kwarta sa salapi mga yamid lamang ang iya madawat palapakan nato na ginusik. hindi ini mabakal kwarta ang imo paghigugma kay sa Ginoo hindi ini mabakal kwarta ang matuod nga gugmaya bisag imo panahatagan kwarta Masih ka, aring kuarta, biak lang sa pag-alagad. Aring kwarta, biya lang sa pagsimba. Pag Amo yawa, ka, intrigar, ari kubid, dikana ka na magsimba. Yes, yes. Testimony, Sister Nore, blatok. ga-observe sa social distancing, ga-pismas, ga, mask, ga shield, pero katapusan na COVID man. Ha? Tungod kay ang issue diri, hindi kay ang COVID eh. Hindi ang issue diri kwarta, hindi ang issue diri ang imo posisyon, hindi ang issue diri ang imo profesyon, ang issue diri ang paghigugma mo sa Diyos, pagkakala -pag -pag to na ginawa <laughs> sa Diyos. <-tabla. laughs> Yamid lang ang imo madawat. <laughs> yes. Dumdum -dum ko sa to istorya sa aton pastor din giimbitan. May kuno kumata nga imo makita iya gidala kuno sa sa simbahan. Gitunan sa pagdayaw. gitunaan sa pagpalakpak, gitunaan sa paglukso, gitunaan sa pagsaut. Karon kay ang amay membro sa Silent Night nga simbahan. na intriga ang amay. Nagsili nga, ining imo bata, purte na ni mo dayaw, purte na ni mo palakpak, na ni. Siling siya, ukdan ko ni. Di ukdan sa pagsimba. Do, panahon gani nga, maglukso sila, hindi ka maglukso ha. Di ukdan sa simbahan. Panahon magpalakpak, hindi ka magpalakpak, hindi ka magsaot kay pagwa ta sa simbahan baklan ta kasing pinaka nami nga sapatos kag baklan ta ka nami nga bayo tanduk-tanduk lang kunong bata mo <laughs> ta training sa Sunday school nga may pagpalakpak may pagdaya sa dira ko na nagpris an worship na sa dira na nga ga galukso na gasaok na dumuupod ng bata siling kuno ang amay sa dumduma ang sapatos Basi mapurpit mong sapatos. Basi mapurpit mo ang bayo nga bago ka ron pagwata. Gakurog na kunong bata. Kay mo upos sa dira kuno nga nag-abot na at the height sa pagdayaw naglukso ang bata. Nagsaot ang bata kag nagdayaw. Abi mo lang na sa bata. May sapatos kag wala, may bayo kag wala basta madayaw ko. amunang nang gugma. amunang nang tuod nga gugma. Ha? Na, amun nang gikinang sa Diyos at Palagpakan na ito na <laughs> kita. Because I really believe that all truth is parallel. Repeat after me. All truth is parallel. Ano gani parallel? Gakuan na yan gaupon na yan. Bisan kung may distansya, gaupon na yan. Anong hambal ni Gandhi? Ano ni si Gandhi? Indian lawyer ni siya? Anti-colonial nationalist? Gipahalin niya ang British Ngadiin, nagkolonize sa India by the principle of non-violence. Why, why gira? Why dugo nga? Para sa Agpanistan karon nga gabanaw ang dugo. Abi mo lang anong hambal niya? Basahon ta. Whether, whether humanity will consciously follow the law of love. I do not know. Siling pa niya, but that ni disturb me. Hindi ni nagdisturbo sa ako. Wala ni nakaepekto sa ako. Kung ang mga katawan gapalo sa balaod sa paghigogma, huwag ni nagdisturbo sa ako. Anong hambal niya? Repeat after me. The law of love will work just as the law of gravitation, gravitation works whether we accept it or not. Ang balaod sa gugma nag -operate ni the same as the law of gravitation. Hindi ka maglaglaog sa law of gravitation. Bisa nagbuasa ka pasing ka adlaw, kang magsaka ka sa lubi, kang maglukso ka, piang ka And that is law of gravitation. Saka ka sa lubi, bisa mag intang sa tongues ka pa, maglukso ka, piang ka. Nga, hindi ni mo mabayulit ang law of gravitation. Nagpaintindi, siling panigande, kung imo lang taon siling panigande, imo makita iya, iyan na diskubrihan nga ang balaod sa gugma nagapamuhat the same as the law of gravitation. Plakpaka na ito na ginoos. <laughs> Diyan Siling Dre, independence from British rule and in turn inspired movement, civil rights and freedom across the world. Amo ka nila nga, hapit na niya siya na Kristohanon. Kay Kaya mo makita sa gibasa niya ang patro, apat ka hilio halin sa Matius hangtod sa dyan, nakasiling siya, i-idol si Jesus, tungo kay si Jesus, he considered Jesus as the disciple of non-violence. Kaya mula na, bisang patay sa cross, huwag reklamo. Nagsinggit pa nga patawara sila, kaya wala kaibalo sila, sila na himo. Kagdayon, gusto ni si Gandhi to become Christian kagda na nagkadto sa sa Europe. Kadto siya. Iya gigipili ang pinakadako nga katedral kay dito siya musimba. Dira gid siya. Ang Hindu ya may kuan mo. Do may kuan sila daw do malong bala. Ang iya nasudlan nga simbahan. Iya man sa mga puti dito sa uh, Europa yeah? may racial discrimination yeah? <laughs> Ang negro ya. <yeah>? Huwag <laughs> na ginapasulod ko kaysa sa simas puti. Ang mga asyano, huwag na ginapasulod. Sulod siya. Pag sulod niya, naging sa suprot. Duga-duga, dugay, -dugay nagabot ang asyan, giguyod siya. Huwag kami gadawat sa asyano, sir. Sorry, get. guyod sa pagwa. Singgit si gande. I want your Christ, but I don't want your Christianity. Ang konklusyon niya nga sa mga Kristohanon, why naka-apply sa ginhambal ni Christ Jesus. sa iya sinulat. Siling siya, I rather die as a Hindu. Ha? Huh? Ito sis. May balota as Christian. We have an obligation to manifest the character of Christ, everybody say amen. Yeah. Yes, Aripa. ano ni si Sophocles? was the second of the great ancient Greek tragedian writer of tragedies. Sisipadjan so, Sophocles, writer of tragedies, Mga tragedy ang iya gina gina master mga gitawag mga kasubanan, mga kapirdihan, whose work has survived. Only seven of his 123 plays have survived in the complete form. For almost 50 years, he was the most awarded playwright in the Tunisia dramatic competition of the city state of Atik. Grabe nga tao niya. Pero ano na-discoveryhan niya? Ano ang yan na diskubre yan? One word. Praise us of all the wit and pain of life that word is love. Palapakan na ito na ginawa Isa lang kuno kapulo nga maghilway sa imo sa tanan nga kabugatan sa kabuhi. Sa tanan ni mo nga burden. amo ang pulong nga gugma. Everybody say. Everybody say. Yes. What a wonderful declaration. Muna nga, before we partik. Sabi mo lang, anong ngalan sini? Muna ko kaysa mga religious leader, while na pang while na pang di ano ni communion it is the celebration of the love of god palakpakan nato na kita wag ni love fest pista ni sa paghiguma kun may pista gani may kaona. pero ini nga kaon Ang agi dugo niya kag unod na, na mag-isip-isip ta. May isa ka kasaysayan nga before we partik. May isa ka gitawag da basa na kon nga libro nga gitog Crime and Punishment. Ini nga libro na nag nagitawag ang title Crime and Punishment. Ang silot sa mga sa lawayon mga kriminal. Ang utor sini isa ka nga Rusyan, si Dostoyevsky do kabudlay i i i i pronounce his central character sa tanan nga gitawag nga iya ang pinaka central character amone si Raskul Inisya, nakasala sa balaod sa Russian Federation. Di kon ikaw makasala di sa aton dalon ka sa dalon ka dito sa Muntinlupa. Dito dalon ka sa Siberian, Siberia concentration camp. Way nagalaom ang way nagalaom sina ang mga Russian authorities nga magbalik ka pa. Dito kono nun di mo ma-experiencehan, so no, sa akon nabasa sa Newsweek, dito ni di mo ma-experiencehan the saddest chapter of humanity. Dito ka Grabe ang hard labor dito. Gipadala niya dito, was sent to Siberia concentration camp. Risk crime committed. Pero may nubya siya nga angangalan. angalan. angalan si Anubya, damo ng mga ngalan dere. Sunya angalan si Anubya. Sino angangalan angalan Sunya? Ang sapunong kamot. Oh. <laughs> oh. Sa dayon siya, gikarga sa tren, nga dalon sa concentration kam agon sirbisyon niya ang iya, ang iya crime nga nahimo, li nagtakbil sa tren, ini nga babay, kay muupod. Diyan mo Muupod sa pagkapriso. Nang kasiguruhon nyo yung people, kung inang inyo, nobya kag nobya, kung muupod bala na ako kamo mapriso, di gani mag na, ima ya, hindi na toon nga gugma. nag kag Kagdayon, before sa Siberian concentration camp, may isa ka nga banwa na dito na naog. Nagdayon, nagpresentar sa isa ka restaurant. Nga, nagbaton ang Suhol nga puwerte, magulang las pangayo. Pero abi mo lang pag-abot sini nga tao dito, nangin gitawag yan disgustado sa siya kabuhi tungod sa kabudlay. Yeah, di, di lahog-lahog dito ya, yeah? hard labor. Pero ining iyang girlfriend, gakantugi dito kagdang gadala pagkaon. Yeah. Ang ining tao, napunan sa dumot, napunan sa kaakig. Kung kaisa gusto na gani maghikog, pero sa pag-atipan sa sining nga babae, naumpawan, nahilway, nakumbinsi nga may naghigugma pa sa iya. Abi mo lang, kasaysayan siling pa sa ito, crime and, crime and punishment nga libro. Ang seven years nga diin, dito sa Siberian Concentration Camp, daw pilalang ka mga inadlaw nga ara ang iyanubia nagapabakod sa ihangto na sila. Palapakan na ito na Ito si, isakto si Sopokles. Nga may isalang lang kapulong sa bilog na universe nga makahilway sa tao ang pulong na paghigugma. Kung ini nga paghigugma, imo ialay sa Diyos. Palapakan na ito na ginaosin. Everybody say, it. whatever you choose in your life, you want it. Repeat after me. Whatever you choose in your life, you want it. Kung magpili ka sa isa kabutang, imo na gipili kay gusto mo na eh. Everybody, everybody say amen. Kung nagpili ka sa imo gitog profession, imo na gusto mo na. Amo na nga si Bill Gates ya sa gipakuha siya sing gitawag ya profession nga hindi iya luyag, piliyor sa permi. Why saluya mo? Ito? Whatever, repeat after me, whatever you choose in your life, you want it. Kung ako mag, magpili sa Biblia, gipili ko ni kag-iuyatan kung gusto na ng Biblia. Because you love it. imo na siya gigugmay. Eh. Gi, araw sa kilid ni Bungbong si ang iya pinakapalangga tungkol kay gusto siya kagiyan na gigugma. Tanawa, di na madugay. May baby boy na na. May bibigirl girl na, na. Because love always produce. Everybody say amen. Okay. Dayon. Ano dere? Take a moment. Sa ka, nagipatindog, takatong ka, di ka magsigi istorya. Just be serious. Take a moment and think about it. You don't choose things you don't love. Natural in the logical manner, in the magpili sa butang away ni Mughiguma. Everybody say amen. Everybody say amen. amen. Kagda yon, imo makita iya. Every person only choose what they love. Nobody wants what they don't love. Why tao na gusto sa mga butang nga way niya higuma? And now is the time. O si saan, imo kagaling, kagigugma, bagini mo ang Diyos. Kasi kung karon ka pa ka bati sining awali. Just be honest to yourself. Gigong makulibala ang Diyos. Ari ko sa simbahan, ano gid nga ako gikadto dire? Nagupod lang ko sa akong nubya, gihagad lang ko. Ano gid ang motivational force? Sugiran ta ka utod, I would like to see it with honesty. Kung ang imo pagkanto dili, nabatyagan mo ang pitik sa pagigugma sa Diyos. Hindi ka maglangay. Pwede ka kadalagan, pwede ka kalakat, pwede ka kakamang. Uyate ang tanda sa pagigugma sa Diyos na mo ang bread and wine. Palakpakan na ito na Nagapitik yun ba? Sa nagwali ko sa isa ka Thanksgiving, namangkot ko. Sino gindi sa inyo ang naghigugma sa ginoo? Ang mga bugalon, why Ang bugalon niya, why naghigugma niya? Ang tao nga bugalon, ang tao nga bugalon, ang yagigugmas na iya kaugalingon. Tao nga bugalon. Ang tao nga dalok, why good? Ito kaya ang tao nga dalok, yeah, Dalok na siya servisyo sa Diyos. Siya isi kag kagsa, iya ka mismo, dalukan pa ganyan iya ka Pero, may isa katao dito, nga nakahime ko. Ordinaryo lang na tao. Huwag profesyon nga tao. Huwag kwarta. Nagbayaw sa sakamot. Brad, kuno'y magigugma sa Diyos sa sininga at pagtililipon. Ako! Mapresentar ko nga. Nagapitik panggugma sa Ginoo sulod sa akong pagkipuso. Ang isyu diri hindi ang sala mo. Kung nga may mga kasimbahan ang gimidyor ang sala. Yes? we discuss about sin. Pero ang aton gimaster diri amon eh Bisan anhon mo pagbiya sa imo sala indi ka gigkabiya. Not unless nga magpitik ang paghigugma sa Dios sa imo tagipusoon. Kag ini nga paghigugma mag manifest ni mamuhat ni nga pursado da sa imo tagipuson labaw kaysa imo bisyo labaw kaysa imo sugal labaw kaysa imo gitawag pagkahinabako labaw sa imo pagkababedor labaw pa kaysa imo pagkaimoral ano to testimonya ngaapon sayla pamilya oi pasan na tao na ning iloy toda Hindi na, wait, we are not, wait, taga, wait, taga kung sa uli istorya lang. Madyong iran nila. Pero sa dira nga, ang gugma sa Dios naglambot sa ila panimalay. Nadula ang paghigugma kag nagbulos ang pagkatutom diri sa simbahan. Pero pagka na ito naging. Hallelujah. Damo, dire. May mga drug addict, dire may mga kawatan dere, may mga kutsukutsira ng laki kag babay, kumplito ni na simbahan. Oh, gani na nga gakadula gani ko kaisa nang bulak ko. Pero ini nga mga tao, kung pamangkuto nimo, masilingit sila. Brad, nagbago kami. <laughs> Hindi sa reliyon namun universal church of Christ, nagbago kami tungo kay na batiyagan naman ang pagigong masayos. Muna nga sa magkakanta ta karoon. Sa magkakanta ta, before magakanta. magkakanta. I would like to see it with tears. As a sign of seriousness. Pila sa akon, pila sa ato maupod sa akon. nahigug ba ontajus plug pakan mata begitu angug maya ini memang realidad kundi ka magsiling ligug mata ka ang gitawag gi can never be developed without communication in the natural and the spiritual even in the psychological aspect entonces Communication is the basic component kung ikaw nagigugma.